Asefru, asefru, ur ufiɣ amrig. Aytma, tiyessetma, azul fell-awen. Tadwilt Timsal n Tmazɣa n wass-a, ad nruḥ ɣer tmurt n Libya. Ad nruḥ s Imaziɣen n Libya, s adrar n Neffusa. Dinna i d-ilul, i d-ifrurex yiwen n urgaz s wazal-is. Wagi qqaren-as Mass Medɣis Umaḍi si tɣiwant n Yifren. Azul fell-ak, Medɣis Umaḍi. Azul fell-ak, Mass Racid. Tanemmirt-nnek, d ansuf yes-k, d ansuf di tiliẓri-nnun. Deg uzmez n Lqeddafi. I tura nufa ixfawen-nneɣ lqeddam, zeɛma azmez-agi, Lqeddafi d tagrawla, Imaziɣen wwin tilelli-nsen, zemren ad slemden iles-nsen. Amawal deg tilifun n ufus ay iɛiwen iselmaden, ay iɛiwen inelmaden. Nexdem ahilen neɣ les logiciels n imecṭaḥ n uselmed n tmaziɣt. Nexdem-asen site web, nexdem-asen ahil deg tilifizyu, nexdem les posters, nexdem-asen turarin. D tura Libya tesɛa taseddawit ttṣeffuɣen deg yiselmaden n tmaziɣt. Llan, tanemmirt i taseddawit n Mulud Mɛemmri, imeddukal-nnek, Racid, llan di Libya, sselmaden deg yiselmaden n tmaziɣt. Nassim, Ama tura yekcem aṭas n iɣerbaz, d aṭas n, xedmeɣ Mulud Mɛemmri, xedmeɣ Muḥemmed Cafiq, xedmeɣ Idir, xedmeɣ Yugurten, Cacnaq, Septimus, Kabawen, Faṭma n Sumer. Teɛjeb-iyi nekk lkarakter Faṭma n Sumer aṭas, xedmeɣ fell-as aṭas. Ati nruḥ tamurt, taddart-is. Nruḥ nekk yid-k. Nruḥ nekk yid-k taddart-is.